恩恵をとても感謝しております。そして、この恩恵をいつまでも続いて彼女にあげてください。Yeah, so all sacrifices, including initiation in our Hare Krishna movement established by Prabhupada, begin with kirtan. でこのハレクリシュナ運動の中では、プラバパートが私たちに教えてくださったように、すべての儀式はイニシエーションも含めてキルタンから始めます。So we depend on the holy name for everything. だからすべてのことをね、聖なる皆に頼ってるんですね。So we'll have some kirtan, and then we'll have the Mangala Charanam, which means that, praying to all of our spiritual masters. ですから、まず最初は、キルタンから始めます。その後でマンガラチャラナンというのは、今までのアチャリアたちに尊敬の礼を捧げることです。And begging for their blessings. そして彼らの恩恵をお願いします。難しいですか? And then I'll say some words about the meaning of initiation and the 10 offenses in chanting. でその後で、証明に対する10のオフェンス、それからその入門を受けるということはどういうことかということをちょっとお話しします。And then I invite some senior devotees to also offer their reflections. そしてその後、先輩の献身者の方々から彼らその人たちの感想あるいはその恩恵をいただきたいと思います。And then Harsha-san will take her initiation vows. で、ハルシャさんが、入門の誓いを立てます。And be officially welcomed into the Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. そしてブラママダバゴーディアサンプラダヤの家族の一員になります。Then we'll have kirtan. で、その後またキルタンですね。That's today's program. それが今日のプログラムです。Okay, so if we can begin with the kirtan now. じゃあ、キルタンどうでしょう？始めていただけますか
Hare Krishna. Can you hear me okay? Yes. Hare Krishna. Yes, good. Okay, very good. Thank you for the wonderful kirtan 素晴らしいキルタンどうもありがとうございました。 and happy Radhastami to all of you. で、ラダスタミも今日はラダスタミですね。おめでとうございます。そうですね。And welcome to Harsha-san's initiation ceremony. で、ハルシャさんの入門式にようこそいらっしゃってくださいました。 So we'll begin by chanting the Mangalacharanam prayers together. You can find them in your songbook. で、マンガラチャラナムの、説を歌いますけれども、それはソングブックの中に書いてあります。 And it's not going to be hear and respond. お寺でやってるようにね、ここで彼が言って皆さんがその後に続くという方法は取りません。 Yes, that'll take a long time. ちょっと長すぎますので。 So you can just repeat, softly to yourself along with me. だから彼と一緒にね、皆さんも各自で言ってください。 And if you don't know the meaning of the prayers, then you can read the translation as you're reading them. で、その意味がわからない人は、一応その訳があるんですけれども、それを読んでみてくださ But い。 these are offering prayers to our spiritual masters. で、これらの祈りは、私たちのスピリチュアルマスターへの祈りの言葉です。 And then to Rupa Goswami, who's our most senior spiritual master. そしてルパゴースワミへの祈りでもあります。彼は私その中でも最も一番その年長の方です。 And then up the staircase of the disciplic succession. そして、指定継承をこうだんだんとたどっていきますね。 Srila Prabhupada, his spiritual master, and his プラバー spiritual タから彼のスピ master, リチュアルマスター、そしてそのまたスピリチュアルマスター all the way to Lord Chaitanya でチェイタニア神まで行きます。 and to Radharani, そしてラダラニまで行きます。 and then Hare Krishna mantra. そしてハレクリシュナマントラです。 So we'll begin, and then I'll chant the Brahma Samhita because Prabhupada also liked the chanting of the Brahma Samhita as part of any special sacrifice. で、プラバパードはその特別な儀式があるときにブラマサミータを唱えるのはとてもいいことだとおっしゃったので、それも唱えたいと思います。 Okay. Om Magana Tamirandasha Dhananjana Salakaya Chaksurun Militam Yena Tasmain Shri Guruve Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Tadate Swabadantigam Deham Shri Guru Shri Yuta Parakamam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatam Vitantam Sajevam Sadvaitam Sadvadutam Prijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishaka Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Navishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Shri Barshabhanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Nama Madhudra Dvala Primadya Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Virudapa Siddhanta Dvanta Harine Namo Gora Kisharaya Sakshad Vairagya Murtaye
Vipralamba Visambode Padambujayate Namaha. Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Gora Shakti Swarupaya Rupanuga Virayate Gora Virbhava Bhumestvam Nirdashta Sajana Priya Vaishnava Sarvabhauma Shri Jagannathayate Namaha Panchakalpa Turubhyascha Kripa Sindhu Bheva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Namo Mahavadhanaya Krishna Prima Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namane Goratvishe Namaha Panchatattva Makam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhakta Avatara Bhaktyakam Namami Bhakta Shaktikam Hey Krishna Karna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Jayatam Surato Pangor Mama Manda Matirgati Matsarva Sapadambojo Radha Madana Mohano Divyadvindaranya Kalpadurmaja Srimad Ratnagara Simhasanasto Srimad Radha Srila Govinda Devo Krishtalibi Shavyamano Smarami Srimad Rasa Rasa Rambi Vamsi Vata Tatastita Karshan Venu Swanir Gopir Gopinata Shriestuna Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavanishware Rishavanu Suti Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now Brahma Samhita. これからブラマサミタを It's not the whole Brahma Samhita, but it's starting where Brahma is offering his prayers to Govinda. ブラマサミタは全部言いませんけれども、ブラマが、ゴヴィンダに祈りを捧げている部分を言います。So we'll start with the first verse and then we'll go on to verse 29 through 56. 第1節から29節、56節までいきます。Ishvara Paramakrishna Satchidananda Vigraha Anadiradir Govinda Sarvakarna Karanam Chintamani Prakada Sadma Sukha Praviksha Laksha Viteshu Shurabira Vipaliantam Lakshmi Sahasra Sata Sambrama Sevyamanam Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Venum Kavantam Aravinda Dalayataksham Marhavatam Samasitam Buddha Sundarangam Kandarpakoti Kamaniya Visesha Sobam Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Aloka Chandra Kalasadvayamaya Vamsi Radnangadam Pranayakeli Kila Vilasham Shamam Tribangalalitani Yata Prakasham Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Angani Yasya Sakalendriya Vriti Manti Pashyanti Panti Kalayanti Chiram Jaganti Ananda Chinmaya Sat Ujvala Vigrahasya Govindam Maripurusham Tamaham Bhajami Advaitam Achyutam Anadam Anantarupam Aja Purana Purusham Navayovanancha
Vedeshu Durlabha Madhurlabha Matma Bhakto Govindamari Purusham Tamaham Bhajami. Antastu Koti Shatavatsara Sampragamyo Vayo Ratapi Manaso Munipungavanam Sopyasti Yat Praprada Sinta Vachinta Tatve Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. Eko Piso Rachaitam Jagaranda Kotim Yachaktarasti Jagaranda Chaya Jaranta Adantarashta Paramanu Chayantarashtam Govinda Adipurusham Tamaham Bhajami. Yad Bhava Bhavita Diyo Mujajastataiva Samprapya Rupa Mahima Sanayana Bhusha Saktir Yameva Nigama Patitai Stuvanti Govindamari Purusham Tamaham Bhajami. Ananda Chinmaya Rasapati Bhavitabis Tabir Yaeva Nijarupa Kalavi Goloka Eva Nivisata Pilatma Bhutto Govindamari Purusham Tamaham Bhajami. Primanjana Charuta Bhakti Vilochanena Santa Sadaiva Hridayeshi Valokayanti Yam Shama Sundara Machinta Guna Swarupam Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Ramadimurta Shukalani Amena Tishtan Nanavatara Makarobu Ganesha Kintu Krishna Swayam Samabhavat Paramapumanyo Govindam Maripurusham Tamaham Bhajami. Yasya Prabha Prabhavacho Jagaranda Koti Koti Sasesha Vasudadi Vibhuti Binam Tad Brahman Niskalam Anantam Asesha Bhutam Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Maya Hiyasya Jagaranda Chastani Sute Trigun Yatad Vishaya Veda Vitayamana Sadvam Valambi Parashatvam Vishuddha Shatvam Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. Ananda Chinmaya Rasa Mataya Manashu Ya Praninam Tatipalam Smaratam Upetya Lila Yatena Bhuvanani Jajastrarashram Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Golokanamni Nijadani Taleta Tasya Devi Mahesha Haridama Sutesha Teshu Te Te Pavani Yavi Jastayena Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Shrishti Sita Pralaya Sadhana Saktareka Chayeva Yashya Bhavanani Vibharti Durga Ichanurupam Api Yashya Chacheta Tesa Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. Shridanta Yata Dadari Vikara Visesha Yogat Sanjayate Nahitata Patitasti Heto Yam Sambhutam Apitata Samupaiti Karyad Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Departure eva hita santaramabhyapetya Dipayate Vivrita Hetu Samana Dharma Yastad Videva Chava Vishnu Taya Vibhati Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Ya Karuna Vanjale Bhajate Sman Yoga
Nidra Ananta Jagaranda Saroma Kupa Adara Shaktim Avalamya Param Smavartim Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Yashaikani Vasatakilam Atalavalamya Jivanti Loma Vilaja Jagaranta Nata Vishnur Mahansa Iha Yasha Kala Visesho Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Asvam Natamsa Sakaleshu Nidesha Teja Swiyam Kiyat Prakatayat Apitad Varatra Maya Esha Jagaranda Vidana Karta Govindam Haripurusham Tamaham Bhajami Yatpada Pallava Yugam Vinidaya Kumbha Damve Pranam Samaye Sanigani Raja Vignan Vahantam Alam Jagat Trayasya Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Agnir Mahiga Ganamambu Maruta Duscha Kalasta Tatma Manasiti Jagan Trayani Yasmad Bhavanti Vivavanti Vishanti Yamcha Govindam Maripurusham Tamaham Bhajami Yatschakreshu Savita Sagalagrahanam Raja Samasta Suramurti Rasesha Teja Yasya Gaya Brahmati Sambrita Kala Chakro Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Dharmo Tapapa Nichaya Sutitastatamsi Brahma Dikita Patagava Dayasta Jiva Yadatta Matra Vibhava Prakata Prabhava Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Yastrin Vragopa Matavindra Aho Swakarma Bandhana Rupi Palabhajana Matnanoti Karma Nirda Kintu Chabakti Bhajan Govindam Purusham Maham Bhajami Yam Krodha Kama Sahaja Pranayadi Biti Vatsalya Moho Guru Guravasya Bhava Samchintatasya Sadvisham Tanamaparete Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Shriya Kanta Kanta Param Purushuka Paturavo Druma Bhumischintamani Ganamayam Tayam Amritam Katadhanam Latam Gamamam Api Vamshi Paryashaki Chiranantam Jyoti Paramam Api Tad Aswajam Api Cha Sajatra Shirabi Shravati Surabhischa Sammahan Nimesha Sardakyo Va Rajati Nahi Yatrapi Samaya Raje Sweta Dvipam Tamaham Iham Golokamitiyam Rantaste Santashiti Valachata Kapate Ishvara Paramakrishna Satchidananda Vigraha Anadiradir Govinda Sarvakarna Karanam. Okay, so today we're speaking about initiation. I just wanted to read some, they're called Vani quotes, or there's an assembly of quotes Prabhupada has made in his walks, in his books, in his lectures on initiation. これから入門についてのお話をするのですけれども、プラブパトがその朝の散歩の時に、その話したバニ引用というのがあって、いくつか入門について挙げている
ところがあります。で、それについて少しお話しますね。Yeah, and then I'm going to read something from the Chaitanya Charitamrita about the 10 offenses in chanting, and one purport where Prabhupada describes the 10 offenses in chanting. で、それから、チェイタニア・チャリタムリタ・アディリラのチャプター8のところですね。そこでもって、プラバパートが正面についての10の禁止事項についてお話ししているところがありますので、特にその10番目の禁止事項についてお話ししたいと思います。So Prabhupada says that initiation means the pure knowledge of spiritual consciousness. で、プラブパートがおっしゃったのは、入門というのは精神的知識の純粋な意識である。And so the spiritual master delivers the disciple from the clutches of Maya by initiating him into the chanting of the Hare Krishna mantra. で、スピリチュアルマスターはその弟子にその入門を与えて、ハレクシナマントラの弟子を与えることによって、マーヤの束縛から離してくださいます。In this way, a sleeping human being can revive his Krishna consciousness by chanting the Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. このようにして、その眠っている魂は、ハレクシナ、ハレクシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーマ、ハレラーマ、ラーマ、ラーマ、ハレハレというクリシナの名前を唱えることによって解放されます。So the purpose of initiation is to receive this knowledge of pure spiritual knowledge of oneself, true self, and one's relationship with Krishna. 入門の目的は、そのクリシナについての知識と、それから本当の自分ということについての純粋な知識を得ることです。スピリチュアルマスターから得ることです。Another quote. もう一つ引用ですね。Initiation means you agree to enter into the world of enlightenment. 入門というのは、この悟りの世界に自分が入っていくということに同意するということです。And if you make progress, then more you make progress, the more you become enlightened. で、その中で進歩すればするほど、より悟りも深くなります。Initiation means the beginning. 入門というのは最初の第一歩ということです。So of all the quotes that I read, over and over, Prabhupada repeats the point that initiation means this is just the beginning. で、そのさまざまな入門に対する引用があるんですけれども、プラバパートが一番強調しているのは、入門というのはそこから始まるんだということですね。He also says that initiation means that you are freed from all kinds of sinful activities. そして入門を受けると、さまざまな罪深い活動の反動から自由になります。解放されます。That means you are free from the pillars of sinful life. それはどういうことかというと、罪深い活動の柱がなくなるということですね。So illicit sex, で、法外な、セックス、meat eating, intoxication, and gambling. 肉食、それから糖水物を取ること、そして、賭け事をすること。So Prabhupada wouldn't initiate anyone like some others unless a disciple had already given these things up. プラブパーダも彼の弟子たちがすでにそういうことをやめていなければ入門を与えませんでした。So here's another quote. でもまた引用があります。Initiation means the disciple agree to accept the instructions of the spiritual master in Krishna. 入門というのは、弟子がスピリチュアルマスターとクリシナの教えを受け入れるということです。This means that Krishna accepts the disciple immediately and gives him a spiritual body. それはどういうことかというと、クリシナはその弟子を直ちに受け入れてくださって、精神的な体をくださるということです。This is the process. それが方法なんですね。Otherwise, there's no need of initiation. そうでなければ、入門などというものは必要がありません。Here's another quote.
また別の引用です。Formal initiation means to accept officially, to abide by the orders of Krishna and his representative. This is formal initiation. 正式なその入門というのは、クリシュナの、なんだっけ Formally, officially. Where is it? クリシュナの命令、そしてクリシュナを代表する人の命令に従うということを正式に受け入れるということです。それが正式の入門です。So I'm going to deviate off the quotes here. But one time a devotee wrote to Prabhupada and asked him, what's the difference between an initiated devotee and an uninitiated devotee? ちょっと話がそれますけれども、一人の敬愛者がプラブパダに入門を受けた敬愛者と献身者と入門を受けてない献身者との違いは何ですかと聞いたんですね。And Prabhupada said, he is authorized. で、プラブパダがおっしゃったのは、入門を受けた献身者というのは、ちゃんとその権威がある献身者だと。Or in this case, she is authorized. で、今日の場合は、彼女がちゃんと権威がある献身者になるということですね。So we can understand it like this, that when we accept initiation, we're surrendering to Krishna and his teaching and his method. で、入門を受けるということは、クリシュナにもちろん身を委ねるということですけれども、クリシュナの教え、そしてその方法に身を委ねるということでもあります。So Krishna recognizes such a person. だからこそ、クリシュナはそのような人を認めてくださるんですね。And so it's taking a step, we take one step towards Krishna and he takes 10 steps towards us. で、私たちがクリシュナの方に一歩進むと、クリシュナは私たちの方に10歩進んでくださいます。Now, here's a quote that you also may find very helpful. で、もう一つその引用があるんですけれども、これも皆さん。Enjoy. किसके साथ? अपने जेठानी के साथ. Oh, nice. これもまた皆さんの助けとなる言葉だと思います。Where did that come from? I don't know. Well, here's a very practical aspect of initiation. で、その入門という実践的なその側面がここで書かれています。Initiation means bhajana kriya. イニシエーションというのはバジャナクリアだと。Actually, executing devotional service. で、献身奉仕をするということ、本当にするということです。And if one actually executes devotional service, then anartha niriti shat. Then all nonsense habits will disappear. 献身奉仕を本当にすることによって、アナルタニルビティシャット、すべての無意味な習慣がなくなります。So oftentimes, Prabhupada, he refers to Krishna consciousness as a science of God realization. で、プラブパートはよくその入門というものを神の悟りの科学だというふうにもおっしゃいました。So there's different stages or different signs that we can look at and see where we are on the path. で、それにはさまざまな段階があって、そのそれぞれの段階には特徴があって、その特徴を見てどの段階にあるのかということがわかります。Just like if you're baking a cake. で、例えばそのケーキを焼いてるとしますね。Right? You start out with the proper batter. で、最初にケーキを作るときにまず生地を作らなきゃいけない。And you have to have the right pan. で、そのちゃんとそのケーキに合ったパンがなきゃ、なんていうの、ケーキの型がなきゃいけない。Then you have to put it in the oven at the right temperature. そしてその正しい適切な温度でそれを焼くためにそのオーブンに入れなきゃいけ You ない。 have to leave it in there for the right amount of time. そして適切な時間その中に置いとかなきゃいけない。And then at the end, you put a little toothpick in to see if it's ready. で、最終的にちょっと爪楊枝を刺してちゃんと中まで焼けてるかということを見なきゃいけない。And so you begin with batter, but the goal is to have a cake you can eat. だから最初はその生地から始まるんですけれども、そのゴールはちゃんと食べられるケーキにならなきゃいけないわけですよね。So there's 9 stages we pass through from the beginning of our spiritual life, or the beginning,
until we reach a pure love of God. で、その精神生活のまず最初のところから神への純粋な愛に達するまで9つの段階があります。So it begins with faith, 最初に信念から始まりま called す。 Shraddha. それをシュラダと言います。 And then when we have faith in God, then we seek out like-minded people for support and nourishment. で、神に信念を持つと、またその同じような考えを持った人たち、そういう人たちから支えてもらうために、そういう人たちの交際を欲しくなります。 And then we come to the third stage, which is Bhajana Kriya. で、3番目のステージが、段階がバジャナクリアと言います。 That one learns from a spiritual master how to perform devotional service. その時に、スピリチュアルマスターからどのように献身奉仕をするのかということを学びます。 Which means having a moral life それは道徳的な生活をしなきゃいけないとか、 and following the method of the disciplic succession. 指定継承の方法に従わなければいけないとか。 So for us, that means avoiding the four sinful activities で、そういうことですけれども、私たちにとっては、その4つの罪深い行動をやめるということでもあり and ます。 chanting 16 rounds a そ day. して1日に16週唱えるということです。 Now, if you do this sincerely and avoiding the 10 offenses, で、このことを本当に真剣に10の禁止事項を破らないようにやったならば、 you pass through the fourth stage, で 4番目の段階にまで行きます。 which is called anartha nivriti, それがアナルタ・ニルビティと言います。 which means we become freed of our identification with the mind and the body, で、そこでもって自分がこの肉体であり、このマインドであるという思い込みから自由になります。 and then we come to the fourth stage, で、4番目の段階に行くと、 which is steadiness, それが不動の状態になる。修練が不動の状態になるんです where we're ね。 entering the stage of liberation, で、解放の段階になります。 where one directly experiences himself as an eternal unit of consciousness. 直接その自分は意識の一つのユニットだということを体験することができる状態です。 Where one is joyful and happy. で、そこで自分は非常に喜びに満ちて、そしてハッピーになる状態です。No more lamenting the past or worrying about the そ future. こでは過去を嘆くことも未来を心配することもありません。 Actually enjoying the joy within the self, which is pure spiritual consciousness. で、自分が本当のその純粋な意識である自分のをそこでもって本当に楽しむわけですね。 And then one comes to taste, そしてその後に味わいがきます。 and then attachment to God, そして神への執着がきます。 then love, それから愛がきます。 and then pure love, そして純粋な愛になっていき or ま what's す。 called Radha Krishna Prema. で、ラダ・クリシュナ・プレマまで行きますね。 Yeah, so in order to, each one of these stages are important. それぞれの段階はとても大切なものです。 And so this stage of Bhajana Kriya, which begins with initiation, is a critical step. で、このバジャナ・クリアというその入門を受けるという段階は非常に大切なステップです。Where you actually make a commitment to Krishna and to the spiritual master to follow Krishna's method of self-realization. で、そこの段階でもってその自己を悟るためにクリシュナの方法にその自分を従っていくというふうにクリシュナとそれから自分のスピリチュアルマスターに約束をする場所です。So today, that's the step that Harsha is taking. で、今日そのハルシャさんはそのステップを踏もうとしてるんですね。 She's entering the disciplic succession coming from Srila Prabhupada. プラバパードから来る指定継承のラインに入ろうとしています。 And committing herself to following this method given by the spiritual master. そしてスピリチュアルマスターからいただいたこの方法をに従っていくということを誓う時ですね。
So it's a formal commitment. 今日の入門というのは正式な誓いの場なんですね。So Krishna says, as one surrenders unto me, I reward him accordingly. で、クリシュナは私に身を委ねる者はそれに応じてね、私はそれに応えますというふうに言ってます。Yeah. So just like in any relationship, the more committed we are, the more intimate it is. でそれはどのような人間関係においてもそうですけれども、よりその誓いをね、持てば持つほど、その人間関係がより近しいものになります。So here's a last quote, and then I'm going to read something about the importance of avoiding the 10 offenses in chanting. で、ここで最後の引用をしますけれども、その後に、チャンティングにおける10の禁止事項についてお話しします。Prabhupada says, initiation means formal acceptance of the line of activities in Krishna consciousness. 入門というのは、クリシュナ意識の活動のさまざまな活動を受け入れるということである。Before initiation, we invite everyone to come and sit with us and chant, dance, take prasadam, and hear the philosophy. その入門の前はね、みんなに、ここに来て一緒に座って、一緒に唱えて、踊って、そしてプラサーダムを食べましょうというふうに招待します。And if he understands, oh, this is very nice, then he offers himself to be initiated, and then we accept. そしてその人がそれをちゃんと理解して、これはとっても素晴らしいことだと。そして、そうすると彼は、その入門を受けたいと思うようになります。そうすると私たちは彼を受け入れるわけです。So often Prabhupada would say that this is a chance, it's an opportunity, it's a beginning. ですから、プラバパートはこれは機会である、チャンスであると。でこれこそが始めの第一歩なんだというふうにプラバパートはよくおっしゃいました。But it was not given to just anyone. でもそれは誰にでもあげるものではないんですね。It's given to one who's prepared to take up the process wholeheartedly for the rest of their life, formally. ね、自分の生涯を通じてこれから一生このプロセスをやっていこうというふうに思っている人、そういう正式にやっていこうという人たちが受け入れるものが入門なんですね。So first initiation means that you are able to chant 16 rounds and follow the 4 rules. だから入門を受けるということはまずね、1日に16週唱えて4つの規則に従うということができなければ入門を受けられません。It is to be understood that initiation means that power is coming from the Supreme by the bona fide disciplic succession. そして入門を受けるということは、その力というのは指定継承を通じてクリシュナから来ているということです。So Srila Bhaktisiddhanta, Prabhupada's spiritual master, he wrote an article once, and he says that when you take spiritual initiation, you get a boost, you get a push, and you get some momentum. で、そのプラバパータのスピリチュアルマスターであるバクティシダンタ・サラスワティは、入門を受けるということは、その精神生活において、ちょっと背中を押してもらうことだと。But he says, then you have to keep that momentum going でも、 yourself. そのね、押してもらった勢いを続けていかなきゃいけない。それを自分で続けていかなきゃいけない。So it's complementary, right? If you fall into, you know what complementary means? Yeah, but I don't know that. Okay. So if you fall into a well, you can't get out on your own. で例えばね、井戸に落っこちると、一人自分だけでは井戸から出れませんよね。You need some help. 助けが必要です。So someone has to drop a rope into the well. 誰かにそのロープ綱を垂らしてもらって、その綱で引き上げてもらわないと井戸から出れない。But the rest is up to you. でも、それは誰かは綱をね、こう落としてくれるかもしれないけれども、その後のことは自分でやらなきゃいけない。So you have to grab onto the rope. あなたがその綱に捕まらなきゃいけない。So
So each one of us has to make that choice. だからそれは私たちがそれぞれそういう選択をしなきゃいけないということです。 And then we have to hold on. で、その綱にしっかり掴まらなきゃいけない。Okay, so now I'm going to read from Adi Lila, chapter 8, verse 24. アディリラ、チェタニア・チャルタムリタのアディリラの8章の24節からちょっと読みますね。This is Lord Chaitanya's statement about the importance of chanting the Hare Krishna mantra without offenses. で、これはチェタニア人がおっしゃったハレクシュナマントラを唱えるときに避けなければいけないその規則があるということに、その大切さについて、語っている説です。Krishna namaikare aparadara vichara Krishna balile aparadira na haya vikara. There are offenses to be considered while chanting the Hare Krishna mantra. ハレクシュナマントラを唱えている間に禁止事項と考えられることがあります。 Therefore, simply by chanting Hare Krishna, one does not become ecstatic. だからただただハレクシュナマントラを唱えたとしても三昧の境地になることはありません。英文翻译成日文，翻译成日文，这里边的那个咕噜说完了，那另外一个就翻译成日文了。这是对日本奉献者。咕噜 It 说啥 sounds like the Chinese devotees. Chinese? I thought it was Indian. Somebody's mic is on. Let me see here. Okay. So, Lord Chaitanya is saying that by chanting the Hare Krishna mantra, one can attain Krishna prema, but it's not an automatic thing. で、ここでチェイタニア氏がおっしゃってるのは、ハレクシナのマントラを唱えるとクリシュナプレマを手に入れることはできるけれども、ただただチャンティングしても自然にそのクリシュナプレマが手に入るわけではない。And then he goes on to say in text 26 and 29 and 30, simply chanting the Hare Krishna Maha Mantra without offenses vanquishes all sinful activities. Thus, pure devotional service, which is the cause of love of Godhead, becomes manifest. そしてそのアディリラの8章の26のところで、ハレクシナのマハマントラを禁止事項をで侮辱をすることなくハレクシナマントラを唱えるだけで、あらゆる罪深い活動が消えていく。If one chants the exalted, holy name of the Lord again and again, and yet his love for the Supreme does not develop, and tears do not appear in his eyes, it is evident that because of his offenses in chanting, the seed of the holy name of Krishna does not sprout. 気高い主の聖なる皆を唱えても、何回も何回も唱えたとしても、その最高主への愛が高まっていかずに、そして目には涙も浮かばないのであれば、それはチャンティングにおいてオフェンスを犯しながらしているという証拠である。それだからこそ、クリシュナの聖なる皆の種が芽を吹かないのである。So when we take initiation, we're committing to the regular chanting of the Hare Krishna Maha Mantra. Sorry, one more time. When we're taking initiation, we're committing to the regular chanting of the Hare Krishna mantra and avoiding sinful activities. で、私たちがその入門を受けると、ハレクシナマントラを唱えるときに、罪深いその冒涜を犯さずにチャンティングしているということになります。And we're also committing to chanting the Hare Krishna mantra and avoiding the 10 offenses. そしてそのハレクシナマントラを
唱えながらその10の、禁止事項を避けているということでもあります。Because as long as we're committing these 10 offenses, we can't come to the stage of pure chanting. その10の禁止事項をしながらチャンティングしていると、純粋な証明の状態になることはできません。So we won't come to the stage of self-realization or God realization. だからそういうチャンティングの仕方というのは、自分を悟ることもできないし、神を悟ることもできません。So we learn what the 10 offenses are from the spiritual masters, and also we learn how to chant and avoid the 10 offenses. そしてその10のオフェンスがどういうものかということは、スピリチュアルマスターから教えてもらいます。そしてそれをどのようにそれらを避けながらチャンティングするかということも教えてもらいます。So for this, we need guidance. でそういうことをするには、やっぱり誰かの導きがないとできません。And we also need the examples of others that we can see and follow. そしてその私たちがちゃんと目で見ることができて、従っていくことができる手本がなければいけません。So in the purport, Prabhupada lists the 10 offenses. で、この解説のところに10の禁止事項が載っています。So we're just going to list these real quick. それをちょっと素早く言ってみましょうね。The first offense, right here, see that? The first offense is to blaspheme the great personalities who are engaged in distributing the holy name of the Lord. Just read this thing. で、最初のオフェンスは、主の聖なる皆を広めようとしている人たち、そういう偉大な人たちを冒涜すること、侮辱すること。Yeah. And Vijanacharya Thakur, he also teaches us that actually we shouldn't offend any living being. でしかし、ビシュパナタ・チャクラバリティ・タクーラは、そういう人だけではなくてね、他のどんな生命体であっても、その侮辱を犯してはいけないと言っています。What to speak of those who have dedicated their lives to this chanting. ましてや、その聖なる皆を広めようとしている人たちを冒涜することなどは言うまでもありません。The non-Prabhu, who is identical with Krishna, will never tolerate such blasphemous activities, even from one who passes as the great devotee. ナーマ・プラブというのはクリシュナご自身ですけれども、そのような冒涜というのは決してそれを我慢してはくれません。たとえその人が偉大な献身者だというようなふりをしていたとしても。Offense number 2 is to consider the name of Vishnu and the demigods to be equal. で、2番目のオフェンスは、ビッシュニューの名前を、what did you say? You just saying. ビッシュニューの名前を、半身の名前と同等であると考えること。Yeah. So there's only one supreme personality of Godhead. で、最高人格主神というのは一人しかいません。Yeah. There's one source. 一つの源しかないんですね。The third offense is to consider the spiritual master to be an ordinary person. 3番目はスピリチュアルマスターを普通の人だと考えること。And to become envious of his exalted position. そして彼のその高い地位というものを妬むこと。Or to ignore or minimize his instructions. あるいは彼の教えを無視したり、あるいはミニマイズそのあまり大切だと思わないこと。The fourth offense is to blaspheme the Vedic literatures. 4番目のオフェンスは、ベーダ文献を侮辱すること。Or spiritual literatures that have the same conclusion as the Vedas. あるいはその精神的な本でベーダの文献と同じ結論を言っている、そういう文献を侮辱すること。The fifth offense is to think that the glories of the holy name are exaggerations. 5番目は聖なる皆のを称えるということを誇張であると考えること。The sixth offense is to consider the glories of the holy name to be imaginary. 6番目は聖なる皆の賛美を
想像であると考えること。The seventh offense is to commit sinful activities on the strength of chanting. 7番目は、チャンティングの力に頼って罪深い活動をしてしまうこと。Yeah, so because by chanting the holy name, one gets freed from all sinful activities, the reactions. So if you're thinking, I can do anything and I'll chant and I'll be okay, then それ that's は an その offense. 証明をすることによって、その罪深い活動の反動から自由になると言われているから、では、じゃあ自分はもう証明をしているから、罪深い活動しても OK というふうに考えてはいけませんよということですね。The eighth offense is to consider the chanting of Hare Krishna as just another kind of religious ritual. で、ハレクシナマハマントラの証明を儀式の一つだと考えてしまうこと。Yeah, so it's just not a religious, another religious ritual one may perform to get something or to get free of something. で、証明をその何かをね、物質的なものを得るための儀式だというふうに考えてしまうことですね。The ninth offense is to preach the glories of the holy name to people that are not interested. で、この証明の素晴らしさを興味のない人に話すこと、説教すること。Yeah, so in this case, we like the ripe mango principle. で、これはその円熟したマンゴーの話と同じですね。Right? You don't pick a mango from the tree until it's ripe. で、マンゴーはちゃんと売れなければマンゴーは取りませんよね。If you pick a mango before it's ripe, it'll never ripen. マンゴーを青いうちにとっても決して熟すことはありません。So as enthusiastic we are to share our happiness from chanting with others, if somebody is not interested, then it's actually kind of violent, where it's actually not beneficial for them to push this chanting upon them. で、私たちはね、そのハレクリシュナマントラを唱えて、とても喜んで幸せになっているかもしれないけれども、まだその準備ができていない人にその栄光を話すということは、むしろその暴力的なことであって、その人のためにはなりません。Now, the 10th offense 10番目の禁止事項で is, すね。is also very, very important. とっても大切なことです。It actually has two parts. それには2つの部分からなってるんですね。Now we find these 10 offenses listed in the Padma Purana. で、この10番目のオフェンスというのはパドマパラナに書かれています。And in this purport, Prabhupada's explanation of the 10th offense is a little bit different than you'll find in the songbook. で、ここにあるそのプラバパダのその訳は、ソングブックに書かれているのとはちょっと違ってます。So I'll read it and then explain it a little bit. で、ちょっと私が読んでそれを説明しますね、まず。If one has heard the glories of the transcendental holy name of the Lord, but nevertheless continues in a materialistic concept of life, thinking, I am this body, and everything belongs to this body is mine, ahamameti, and does not show respect and love for the chanting of the Hare Krishna mantra, that's an offense. で、ここで言われている10番目の禁止事項というのは、主の聖なる皆、超越的なる聖なる皆の栄光を聞いた後でも、物質的な命の概念を持ち続けている。私はこの体である。そしてすべてのものはこの体に属している。すべてのものは私のものだ。アハンマメティというふうに考えてしまう。そして、ハレクシナマハマントラの証明を尊敬することもないし、愛することもない。それはオフェンスですというふうに書かれてますね。So I find this Prabhupada's description of the 10th offense in this purport to be especially specific and clarifying. で、私はこのプラバパードが書かれた
10番目の禁止事項の説明というのは非常に明確であって、そしてその特定なことを言っているというふうに感じています。Yeah, so in the songbook, it says that it's an offense to maintain material attachments even after understanding so much instruction on this matter. ソングブックの中ではね、その証明の素晴らしさを理解した後でさえ物質的執着を持ち続けることっていうような訳がついています。Yeah, but maintaining material attachments is kind of vague and people have different ideas about what that means. でも物質的な執着を持ち続けるとは一体ね、どういうことなのか。それを聞いたら普通の人はとてもあまりはっきりした理解は得られないと思います。Does that mean that it's, if I maintain attachment to my house while I'm chanting, that's an offense? その私が自分がチャンティングしている最中にね、自分の家に執着してたら、それは禁止事項に反していることなんですかとかね。But here, Prabhupada clarifies it and he goes to the root of material attachment, what that is. でもここでプラバパートはその物質的執着の一番の根底にね、根底を私たちに説明してくれています。He says, maintaining the bodily conception of life. その命というもの、人生というものの物質的な概念を持ち続けることだった。And seeing everything in relationship to this mind and body as mine. すべてのこと、私たちの体に関するすべてのことはね、自分のものであるというふうに思ってしまうこと。In other words, when we're lost in our mind thinking about the past and the future, ということはつまり私たちが自分のマインドの中に自分を見失って過去、未来のことを考えていると、we're maintaining our false image of ourselves. その自分の偽の自分のイメージというものを持ち続けてしまうということです。That I exist independent of God. それはどういうことかというと、自分は神と独立してここに存在しているんだというふうに思ってしまうことです。That's how we maintain our materialistic concept. で、そういうふうに思うことで、この物質的な概念を持ち続けちゃうんですね。So that means that when we're chanting, 私たちがその証明をしているときには、and we're thinking about the past or we're thinking about the future. で、証明をしながら過去のことを考えたり、未来のことを考えたりしている。See, we think about the past and we think about the future through our false ego, through this self-image we have. で、過去未来のことを考えるのは、私たちはその偽の自我、偽の自分を通して、偽の自我を通して考えてるんですね。So if we're chanting, but we're not here actually hearing the mantra, で、たとえチャンティングしてても、今この場所に自分がいなければ、ちゃんとその主の名前をここで聞いていなければ、and we're daydreaming about the past or the future, で過去のことや未来のことを考えていたりすると、and then we're thinking of ourselves as the mind and the body and this false self and everything in relation to it belongs to me. そうすると、自分はこの体だ、自分はこのマインドだと思い、で、すべて私に関係あるものはすべて私のものだというふうに思い込んでいるわけですね。So instead, we should try and be present for the sound of the mantra, at least for 3 mantras. その代わりに、少なくとも3つのマントラの間は、クリシュナの名前のために自分をここに置くべきです。Yeah, because when we're just present here, we're not thinking about the past and the future. We're actually not in this false concept of self. で、その過去未来のことを考えずに、ただただここにいて、クリシュナの名前を聞くということは、その偽の命の概念というものを持っていないということになります。And we're showing respect and love for the Hare Krishna で、そうす mantra. ることで、ハレクリシュナのマントラに対する敬意と愛を示しているということにもなります。Just like, when our loved one comes home or a guest enters our house, we give them our full attention. で、それはね、その愛する人が自分の家に来たら、あるいはお客さんが来たらね、やっぱり自分の心をすべてそっちに向けますよね、その人に。Yeah, それと同じことです。and in this way, we should endeavor to chant the Hare Krishna mantra every day.
で、そういうふうに、ハレクシナマントラをね、毎日唱えなければいけません。 And if we do that and follow the 4 rules, で、それをして、そして4つの規則に従えば、we'll quickly come to discover our true spiritual self. 本当に早く自分の本当の精神的な自分というものを見つけることができます。And then gradually from there, appreciate the sound of the Hare Krishna そ mantra. してそこからだんだんとハレクシナマントラの音の響きを高く評価することができます。 And then eventually the Lord will reveal himself to us ですると、その主は主の方から私たちに現れてくださるんですね。 through the mantra. マントラを通して。 So initiation means to, in all earnestness, accept this method given to us by the Guru Parampara. 入門というのはね、このグルパランパラから来ているこの方法を受け入れるということなんですね。 So they accept us そうすることによって彼らも自分を受け入れてくれる。 and we accept them. で、私たちも彼らを受け入れる。 Yeah, so Srila Prabhupada, Bhaktisiddhanta, Bhaktivinoda Thakur, all the great acharyas, Lord Chaitanya, were always looking upon us and smiling. ですから、そのシュール・パワパータ、バクティ・シダンタ・サラスワティ、バクティ・ベノーダ、ド・チェタニャシン、彼らはすべて私たちの方を見て、微笑んでくださっています。 That's the nature of spiritual grace. それがその精神的恩恵の質なんですね。 Right? We ask for help sincerely and then we receive. で、私たちが本当に真剣に助けてくださいとお願いすれば、それは必ずその助けはやってきます。 But then we have to endure. でも自分、endure Endure, yeah. We have to have faith and endure. It doesn't happen all at once. でもそれはそのすぐにね、起こるものではありません。やっぱりちょっと忍耐強くね、やっていかなきゃいけない。 Because we have to become purified. というのは、浄化されなければそういうものが来 We ない have, から。 we have to, our consciousness has to become freed of the influence of ignorance and passion. で、私たちの意識そのものが、劇場とそれから無知からやっぱり自由になっていかなきゃいけない。浄化されなきゃいけない。 Just like if you're diseased, you can't just go and eat anything. You have to become healthy first. 病気の時はやっぱりちゃんと治療して良くなって、そして初めて何でも好きなものが食べられるようになります。 Okay. So I went on a long time. It takes long with the translation. I know. So I'd just like to know if there are any Vaishnavas present today at this initiation ceremony that would like to But you don't want to, say something. you don't want to accept her first? No. じゃあ、ここにいらっしゃるその、シニアのディボティの皆さんの中で、今日の儀式について何か感想、お話について感想とか意見とかございましたらどうぞおっしゃってください。Just looking to see who's here. How about Ananta Gauranga Prabhu? アナンタさん、何か一言ございますか？ He's not even there. Hare Krishna, Hare Krishna. 聞こえます？ Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much, Satyadev Prabhu and Mahaguna Mataji, for having this initiation ceremony. And セッションの儀式をしていただいてありがとうございます。
I remember Harsha-san 4 to 5 years back when she, I think Satyadev Prabhu and Vaisheshika Prabhu, you all were there on the 3rd floor for lunch prasadam. 4、5年前にそのハルシャさんが初めてね、3階のところで、バイシャシェカプロブと、それからサチャデバプロブといた時に来た時のことを思い出してます。So I saw Mataji coming from 3rd floor to temple at least 3 to 4 times running. She was running up and down. そしてそのテンプルルームから3階までね、何回もこのハルシャさんが行ったり来たりしてたと、それを見てました。And when I saw her, I was in the temple room actually. And when I saw her, I thought like who, because it was the first time, I was thinking, who is this Mataji who has so much enthusiasm to just run up and down so many times. で、その時私は彼女を初めて見たんですけれどもね、ここ1階から3階まで何回も行ったり来たりして、ものすごいやる気満々でね、一体このマタジは誰なんだろうと思いました。So I was thinking like maybe we don't have or I don't have that much enthusiasm to run always. で、私にはそういうふうにいつもね、走り続けるようなやる気はないですけれども。Then I met Avinash, Harsha's husband. で、彼女の旦那さんのね、アビナシさんに会いました。So I want to thank you, Avinash, also for all the support he is giving. そして私はそのご主人のアビナシさんが彼女をこうサポートしてくださっていることにもとても感謝しております。He is a scientist. 彼はサイエンティスト、科学者なんですね。So his way of thinking and his analysis is very deep for Bhagavatam and Bhagavad Gita also. だから彼がこの哲学を考えるとき、あるいはバガバダギータ、バガバタも読むとき、彼はとても深くいろんなことを考えます。But he's supporting Harsha very well in all the sevas or anything that she wants to do. しかし彼はそのハルシャさんがやりたいことに対してね、全然反対しないでサポートしてくださっています。So thank you very much, Avinash. アビナシさんありがとうございます。And I would like to congratulate Harsha for taking this. ありがとうございます。So for taking this step and commitment to the mission of Srila Prabhupada Chaitanya Mahaprabhu. で、このシュラ・パバパダとチェタニャ・マハプラブのミッションのために第一歩をまたこうやって踏み出して誓いを立てたということに対して、とってもおめでとうを言いたいと思っています。And we all follow Satyadev Prabhu's teaching. 私たちはみんなサテデーバ・プラブの教えに従っています。So you are very lucky to have Satyadev Prabhu as your guru and teacher. ですから、サテデーバ・プラブがあなたのグルになり、先生になったということはとてもラッキーだと思います。And I'm sure that Satyadev Prabhu will guide you to chant more towards pure chanting, and by, of course, keeping the balance of your personal and family needs along with the spiritual needs. あなたのその精神生活とそれから家庭生活を両立させながら純粋なチャンティングができるように導いていってくださると思います。So thank you very much, Harsha and Avinash. ハルシャさん、アビナシさんありがとうございます。Thank you very much, Satyadev Prabhu and Mahaguna Mataji. ありがとうございます。よろしくお願いします。Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Can I say one thing? Yes. So when I see you, Harsha, I see you very talented, very sincere devotee, and you can cook wonderfully.
You have a great mother and a great wife. And at the same time, you are very devoted to Prabhupada's teaching. And hopefully that will reflect to your guru, Satyadev, also, that you be following his teaching as well. And because of your such a great personality, even though you still have a very nice family life, you can expand your spiritual life as well through your talent, through teaching people how to cook, for being really kind to the other, people. And then I can see your future in that way. And I also feel whenever I come to initiation, I feel Prabhupada's teaching is successful. And it's in the work. And I think you can continue to carry on his mission to the next generation as well, because I think you are very, you have that ability to undo that. So I'm very happy today for you to get this initiation. Congratulations. Also, Avinashi-san, thank you for your support as well. Without your support, she will never be able to take this. Because for women, it's, it's a little bit difficult if husband gives a hard time. I know this. But I think you two are a very nice couple to support each other in that way. So hope you can continue to have wonderful Krishna consciousness lifestyle as well. 日本語で日本語で長くのは分かんないな。ハルシャさんはとっても才能がある人で、彼女は料理も上手で、いい奥さん、いいお母さん、いろんな側面があります。で、その彼女のものすごくスイートの面を使って、これからもこのクリシュナ意識を広めていく可能性も無限大にあると思います。で、それからもう一つは、この入門式に来るときにいつも思うんですけれども、こうやって新しい人がまたこのプラバパーダのファミリーに入ってきたということで、プラバパーダのミッションはね、もう完全に完成されていると思うんですね。で、そうやってこの運動がだんだんとこのプラバパーダからその弟子に、その弟子からそのまた弟子に、その人からまた次の弟子にというように大きくなっていく道がこう見えてる感じがするんですね。で、そういう意味でまたこれが一つのサクセスだと思いました。で、同時にそれから彼女の旦那さん、アビナシさんも非常に彼女のことを助けてサポートしてくださっていて、それもとても感謝しております。これからもその家族生活と精神生活を両立させて素晴らしい献身奉仕を続けていってください。Gurudev Namaskar. So, just like to congratulate Asha Mataji. What a wonderful time and day when she's taking initiation on Radhashtami. And in Japan, there is a lot of mercy from Gurudev and Srila Prabhupada. I have been the recipient as well. So, just welcome you to the family. And thank you so much for inviting us. Hare Krishna. で、今日ハルシャさんにこのね、このラダストミの素晴らしい時に日本でグルマハラジから入門を受けるということについてとても素晴らしいことだと思います。で、今日も私がこうして参加できることをとても嬉しく思っています。Okay. Hare Krishna. 聞こえない。
Krishna. Hare Krishna. Oh, Your go- voice, ごめんなさい。I can't hear you. No, I can't hear you. Your voice is very muffled. I can't hear you. Hare Krishna, can you hear me? Oh, that better. Hare Krishna. This is Harsha's mother and her father. They Oh, would like to Mother. congratulate her on her initiation and thank you for supporting her in this initiation ceremony. お父さんとお母さんですね。but we couldn't make out what you said. I'm saying like they are congratulating Harsha on this initiation and they are thanking you for your support in her initiation. Oh, well, thank you, and thank you for your support. Thank you, madam. Your support is that? Well, I'm thanking them for their support. They're thanking me for my support. I'm thanking them for their support. お互いにサポートをしていることを感謝している感謝をエクスチェンジしました。クリシュナプリアさんどうですか？クリシュナプリア聞こえる？ Yeah, she doesn't want to speak. クリシュナプリアさん聞こえますか？聞こえますか？ちょっと音が聞こえないね。音がね、みんなよく聞こえない人は、後でチャットに書いてくだされば、私が訳して、ハシさんに送ります。だからなんか日本語でもいいから書いて送ってください。ね。ちょっと音声がよくない。よく聞こえない。OK。OK。Sridham Gopal Das. Sridham san. Hare Krishna. Hare Krishna. Dandavat Pranam. Dhanavad Pranams. We miss you so much, Satyadev Prabhu. I miss you too. Thank you for organizing this on such a auspicious day, and we congratulate Harsha Mataji. She is very dear to us because she's always smiling. Whatever the situation is, I have always seen her smiling. See, she's smiling now also. This is the best way to show the Krishna consciousness within ourselves. So thank you very much, Satyadev Prabhu, for accepting her and to bring her into our family. We'll support her and help her in whatever situation she help us. She needs us. I can help her learn some cooking also. Oh, she's a wonderful cook. Dandavat Pranam. And Harsha, you're very, very lucky, because I know Satyadev Prabhu. He's our eternal friend. He's like a Shiksha Guru to me. But more than that, I just don't know, but I feel a very special love and bond to him as an eternal friend, He's come here just to take us back to Godhead. This is my, realization of Satyadev Prabhu. Thank you very much for everything, Satyadev Prabhu. Dandavat Pranam. Thank you. Sridhamさん、日本語で言ってくれますか？So, Harsha Mataji no ichiban ii tokoro wa,
いつもニコニコしてるね。どんな状態あっても、私、彼女の悲しい顔見たことないね。ハーシャマタジ、あなたもすごいラッキーね。サティデプラブに出会って、サティデプラブはあなた、弟子に受けてくれたね。サティデプラブは私のリアライゼーションでは、わざわざこのブッシュ世界に来てる理由は、私たちはプロパンのところに連れてくることだけと思いますね。彼は永遠に私たちのエターナルな献身の友達です。私はそういう考え方ですけど、彼は私たちにとって本当のシクシャグルもあります。あと、本当にサティデプラブに本当にありがたいね。ハッシャさんが私たちの家族に連れてくることね。どうもありがとうございます。日本語上手です。Your mercy, Satyadev Prabhu. ありがとう。よろしくお願いします。ありがとうございます。Thank you very much. Okay. So, shall we continue on? Thank you, everyone, for your words of encouragement. 皆様、励ましの言葉ありがとうございました。So now we'll come to the moment you've all been waiting for. We've all been waiting for. 皆さんからお待ちかねの時間です。So, Harsha-san, if you just let us know what your promise is. Oh, we can't hear. Can't hear. I promise to not eat meat, no gambling, no intoxication, and no illicit sex. And I promise to chant 16 rounds of Hare Krishna Mahamantra every day. And I will try my best to avoid 10 offenses in the holy name. And I'll read Srila Prabhupada books always. Thank you very much. Yes. Yeah, so Avinash, I want to just thank you for supporting Harsha on her path. で、アビナシさん、ハルシャさんのその道を行くのを助けてくださってありがとうございます。I think this is the age of enlightenment. これは今は悟りの時代だと思います。Where husband and wife, men and women support each other. で、旦那さんと奥さんと、そして男性と女性がお互いに支え合っていかなければいけない時です。Even if our interests are different. たとえその自分の興味がね、あまりその同じでなかったとしてもですね、お互いにサポートしなきゃいけない。That's very mature. それがとてもそのマチュアのその円熟した関係だと思います。So I've known Harsha for and her husband now for 3 or 4 years, and especially over the last couple of years, really gotten to know them well. で、ハルシャさんとハルシャさんの旦那さんのことはここ3、4年間ずっと知ってますけれども、特にここ2年の間にもっともっと彼女をよく知るようになりました。Yeah, and I've always been impressed with both of their honesty. で、お二人がね、とてもその正直だということにそういう印象がとても強いです。And also their broad-mindedness and their curiosity. そしてそのいろんなことに興味がある。それからその考え方がね、広い目でいろんなことを見ることができる。Yeah, because spiritual life is not about just blind faith or blind following. I know some people that's how they practice. で、その精神的生活というのは盲目的にね、信じることでもない。で、まあそういうふうに信じてやってる人もいないわけではないですけれども。Now, of course, I appreciate Harsha-san's Nico Nico personality. で、ハルシャさんのそのニコニコの、やっぱり性格もね、とても素晴らしいと思います。But some of you may not know that she's very curious
about the teaching, about the philosophy, and about really deeply understanding it. でご存じない方もいるかもしれないけれども、ニコニコしていながらも彼女はその哲学とかそういうものに関して非常に深い興味を持って理解していると思います。So if there's something she doesn't understand or she has some doubt about, she just doesn't put it off on a shelf somewhere, but she inquires. だから彼女がなんか疑問に思っていること、あるいは疑っていることとかあったとしたら、それはもうどっかに置かないで必ずそれを聞くんですね。So that's a great quality for someone who wants to really, truly understand the truth experientially. で、その真実を本当にその体験的に知りたいと思う人にとってはそれはとっても素晴らしい性質だと思います。So I just wanted to tell you, Harsha, this is the last time I'm going to call you Harsha. 今これ私はハルシャさんっていうふうに言ってますけれども、これが最後にハルシャさんという名前を呼ぶ時ですね。So because your husband's so supportive and because you're so devoted and also because you were born in the family of Vaishnavas. で、ハルシャさんは彼女自身も非常に献身的であるし、ご主人も非常に支えてくださっている。で、彼女はディボーティーのお家に生まれた人になります。Yeah, I'm honored to welcome you to the disciplic succession of Srila Prabhupada and Lord Chaitanya. ですからあなたをシューラ・パブパダとチェイタニア神の指定継承の中に招待することをとても光栄に思います。And so we want to give you the spiritual name of Hari Mohan Devi Dasi. Hari Mohan Devi Dasi. Yay. So those of you who may not know the name of Radharani. Hari Mohan というのはラダラニの名前。Wow. She's so beautiful that her beauty bewilders Krishna. 彼女はとても美しいので、クリシュナを当役させます。Hari Mohan Devi Dasi ki jai. Jai. And fortunately today she got her certificate in the mail. で、今日はね、証書がもうメールで来たと言ってました。But you probably didn't open it, right? まだオープンしてないですか？ Oh. Okay, so Hari Mohan Devi Dasi ki jai. Jai. I'm grateful to have you as a student. Yeah. And I have no hesitation. I know that you'll always be a dedicated follower of Srila Prabhupada. で、私はあなたをハリモハンプラブを私の弟子にすることがとても弟子にできることにとても感謝しております。そしてあなたがプラブパダの教えに従っていくことに疑う余地もありません。So we'll conclude this initiation ceremony with a kirtan from the Tokyo Temple. では、この東京テンプルからのハリナマでキルタンでもってこの儀式を終わりにしたいと思います。And again, I thank all the devotees for their participation and for their blessings and for their presence. で、今日は皆さんがこの儀式に参加してくださってさまざまな祝福をしていただいたことにとても感謝しております。Please continue to smile upon us. どうぞ私たちに微笑みを投げかけ続けてください。Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Satyadev Prabhu ki jai. Hare Krishna. Satyadev Prabhu, I think she didn't open the beads till now. So can she open? Oh, of course, yeah. She can open the beads, and then you can change your neck beads and use your new japa beads. And oh, there's her certificate. 証書がね、中国から届いたんですね。Can you show やってくれ near た the screen? Oh, nice. Oh, very nice. Hey. でその証書と一緒に
ジャパビーズと、それからネックビーズも一緒にあるはずです。Jai. Yes, this is the new Zoom initiation. そう、これは新しいズーム入門式ですね。Nothing can stop Krishna consciousness. でクリシュナは誰も止めることができない。Can you offer obeisances and then open? Yes. I'll just bring the Caesar. Jai. Haribo! Haribo. Congratulations. Harimo. Arigatou gozaimasu. Domo arigatou gozaimasu. Congratulations. Is Kantimala too? Yeah. Yeah. Hare Krishna. Thank you so much. Hare Krishna. Oh, there's friend Gopi. Hare Krishna. You are on mute, Mataji. Oh, Hare Krishna, Satyadev Prabhu, Hare Krishna, Magura Mataji. Thank you so much. Thank you so much for everything. well, thank you. And congratulations, Harinam Mataji. Yay! Officially. It's official now. Thank you. So shall we do some kirtan now? Yeah, let's have a kirtan and then Everybody can have feast at their home. yes. Somebody wants to have I better can go to Harsha's house. yeah. Harimohan's house. Hari Mahan Devi Dasi's house. Guru Maharaj, I would like to offer you something I made for you. Okay. Just the pictures. Virtually. You have to pretend like you can eat like this. I made broccoli pizza and sundae. Heck, let's take one. Wow, thank you so much, Harsha. I mean, Hari Mahan Devi Dasi. Oh, That's wonderful. that's very sweet. Yeah. Radharani must like pizza, right? Maybe she invented it. Thank you.
नहीं पाते मृदुंग मृदुंग करताल करताल Can we see the deities? DT are closed for offering. Yeah. Who's chanting? Akko-san. Oh. Krishna, Krishna, Krishna. Maharaj ki jai. Hare Ram, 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 Hare Ram. Yes.
Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Prabhupada, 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 Prabhupada. Haribol. Thank you, everyone. Thank you, Nandaganga Prabhu and Jai Shri, for organizing this. Thank you for all the devotees at the temple. Thank you, Ako-san. Arigatou gozaimasu. Hare Krishna. Thank you very much for joining. Thank you very much, Satyadev Prabhu, Mahaguna Mataji. Yeah. Ako-san, Hare Krishna. Hare Krishna. Sayonara. Arigatou gozaimasu. Abhay Charan Prabhu. Arigatou gozaimasu. Krishna Priya. 久しぶり。私ね、絵出すと、マイトリアがすごい怒るの。出しちゃダメって、家の中映しちゃダメだって。だから、家の中映しちゃダメだって言うから、うちにいるときはダメなの。やっとスカイプもできたくらいだから、それ破ったってわかるともうスカイプもダメって言われちゃうね。ハルシャさんのお父さんとお母さん。The father and the mother and Hari Mohan san. Hari Mohan san. Oh, They were both the Harsha san, congratulations. We are happy to receive you as our sisters. ありがとう。こっち来て、こっち。こっち来て、こっち。こっち来て、こっち。こっち、こっち、こっち。ここ、ここ。Radha Bhav Mataji's Pujari today. Pujari. 久しぶりです。寂しいです。寂しいと嬉しい。寂しいと嬉しいね、そうね。うん、懐かしい。ねえ。早くこのシチュエーション、ワイルス終わりとみんな会える。そうですね。そう。ございます。祈ってます。そう、みんなでお祈りしましょう。はい。Okay. Oh, more already. Hare Krishna. Anybody wants to talk? Hare Krishna. Okay. 夜ね、今何時ですか？サンフランシスコ。今は8時、夜8時。ああ、だから暗くなってるね。あ、そうね。そうね。そう、サンフランシスコは今火事がありますからね。山火事が。Hare Krishna. Thank you so much and sorry for our inconvenience. Whatever please forgive our mistakes. Never.
We are very We love you, imperfect. with everything you have, whatever you have. As you are, we love you. As you are, we love you. Thank you. I just wanted to say something to Harimohan Mataji. Mhm. She's very innocent, I feel always. So I just want her to tell to that please keep your innocence always in your bhakti and your life. It's very important to progress in bhakti. Hare Krishna. ハルシャさんはとってもね、無垢ですから、純粋ですから、その純粋さをね、ずっと持ち続けて、バクティを続けていってくださいって言ってましたよ。Hare Krishna. So is it time to take prasadam there? You've been fasting half day. No, we'll after the Rajbhog Aarti we'll take. Okay. 2 more hours. Yeah, 1 hour more. 1 hour more. Yeah. Bhagavad Seva Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for listening. Yeah, thank you, Bhagavad. Thank you for inviting. It's so nice to see you all after a long time. So thank you, Guru Maharaj, and yeah, congratulations, Harimohan Mataji. Really wonderful day. Very auspicious day. A great day to get initiation. Okay. You were in India. He's in India. Yeah, of course. Oh. All right, we'll sign off. Okay. Thank you very Thank much. you all again. Hare Thank you so much. Hare Krishna. Voice to the assembled Vaishnavas. Vanjika Pratirupa Kripa Sindhu Vacha Jitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri the Prabhupada. Jai Shri Prabhupada ki Eternal Father. Eternal Father, Grandfather, great grandfather. Hare Krishna. Thank you very much, Harsha Mataji's parents for joining, and brother also for joining from India. Hare Krishna. We have big family here, so I safe here. She has very big family here. So take care of yourself. Yeah, korede owari ni shitai to omoimasu. Minasan go sanka arigatou gozaimasu. Hare Krishna. Congratulations, Harimohan Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. See you all in the evening at temple. We will broadcast Radha Ashtami, Abhishek, and Gaur Aarti. So whoever can come, please come to temple. Kyo no yugata wa no Radha Ashtami no Abhishek to ga yarimasu no de, moshi sugo ga yokereba otera ni zei kite kudasai. Hare Krishna. Arigatou gozaimasu. Thank you. これで終わりにします。Hare Krishna.